Juju arekbar bekkunore Changma Times-o toppettun. Se loge umum hojpana baledi begore gojinei, ecche aro ekkan suhobor biley deyor bek Changma Time ringi seye hojpeye bab-bei ma-bonunno sidu. District Mamit Chaklar Rajiv Nagar RMSA Secondary School-or class 10 satro satrigunor ejette mujunge dinot ekko dangor board exam obatte jar. Sene ecche 30 tarik January mas 2025, Rajiv Nagar Zonal MCSU toppettun hoyekkan muluk muluk gunor hodaloi bugot sahoj bani upodes ar ostorai dilakkoi bek iskulor satro satrigunore, jene tara ejette board examottei gome dale pass gurinei gom result potpotte mu gurinei somajot aro nijor bap magunor mujunge darei paron para. Siyot olode bej gurinei satrogunore ejette board examottei hi gurinei tara lega porat amol dibak, hi gurinei pass guri paribak, ar hi gurinei score mark tuli paribak, aro pass gurile bobissotot hi guribak, ei poidene olode Rajiv Nagar Zonal MCSU toppettun career guidance ecche gora oye. Iskulor satrogunor tarar board exam dole obatte hono ekkan bej hom no obatte sene sports secretary Dangu Ananta Bikash Chakma exam dede somoyot hon porjaye answer ani legibak, somoyani hinguri manage guribak, ei bisoy teyo balokkani upodes muluk hoda hoye, jene satrogune board examot hamakkai dol result guri paron para. Siyot aro dega jeye advisor Dangu Bipul Chakma teyo satrogunor baleditte dol dol advice maddhome balokkani bujei sujei hoye. Haron satrogun olakke ama Changma jadotte ejette mujunge dinot tarar potpotte bel poro dokken ar doromoro pillar o dokken sene bej gurinei tara gom porasuno gurinei nijo jattore pudei tulibar udije hub gunor gunor advice gocche Dangu Bipul Chakma. Aro bottoman Rajiv Nagar Zonal MCSU President Dangu Sneha Ranjan Chakma teyo balokkani dol dol advice maddhome hoda hoye iskulor satro satrigune udije. Se loge aro mastor sap dagireyo hojoli gocche satrogunore exam dede somoyot juni hono ekkan mujungot problem darei ude, se somoyot tarare hamakkai hobor guribatte hojoli gocche. Judi hono ekkan problem oide oi, tara MCSU toppettun 100% jikuno hittedi bolabol dibak gurinei hoda rageye Dangu Sneha Ranjan Chakma. Sene Rajiv Nagar Zonal MCSU President ar tar song somajje hamor kormi manuchunore otale hujiyar no poreye hojpana baledi no janinei tei para no jar. Aja gora jar aro tara ittun bej ejette mujunge dinot somajjore aro satro joda dollore ujei nijebak bilinei. Sejendi arekbar juju bekkunore Changma Times toppettun bekkune Changma Times hoboro nallot lok duri thebar hojoli thelo. Patturu turu. Gome representable, mane gome, mane tara je juni hoi hon, Rajnagar Changma dambi, tumi Changma uni, ba toman gom, gom doyan no hon para guri aji, gome represent goccho goi, inni uni no gom goi, mane aro mane di din, ek mas, mone goro amar pore di sen, theba guri, ek mas theba guri. Se ek mas o tomar life an, tumi, mane, English Physics, chemistry, math, compulsory. Even igun jodi no, tomar jodi no thadi oi, tumi ei dinotte apply guri no pariba. Bujila siyen?